see you, tota. Miten tunnette vielä vaikutaanko? Älä jää seis, Maho. Liikutta teta ise koko ajan. Ise oma alustus. Ole aktiivisem. Kesti oma alustus, koko ajan oma alustus. Да, и дергай ее. Плечом подлазь под руку. Сина, она так тише. Väga tubli, väga tubli. Ja ise jälle alustad, ära jää. Seisu peale, ära jää. Держи хорошо. Вот это да сетти. Ole aktiivsem. Tööta, ära lase sättida ennast. Bravo, ei suosti, drži. Seisu ei lähe. Läheb teraselt, teraselt. Ise oma alustus, Aho. Ole aktiivsem. Kogu aja oma alustus. Töötab. Drži, pravo rukoi, drži. Nagami podedi. Vastu maaglaja Rasmus Oströmi vahe. Kohtumise seis 5. Mõlemad vastased on teeninud punkte vaid vastase passiivsuspunktide eest. Rasmus Oström, decision by points and victory over Sergei Anatsky. Oma alustus, Aho. Match number 7. Next point to come, Viktor Verava Arsenas Stankevicius. Terava Rentsing on Stankevicius Blue. Oma vaadus peale, tee mingi põtted. Võt täpselt! Väga hea! Täpselt niimoodi! Uuesti! Ja jälle! Oma töö! Seisu ei lähe! Tõmbeid! Jälle! Tema randmest! Ta tahab teha veski! Tee jälle tõmbeid! Tõmbeid! Näita aktiivsust! Tee tõmbeid! Sina oled aktiivse! Näita aktiivsust! Jälle oma aluskus! Taras! Suru oma vaadus peale! Väga hea! Töötab! Jõuad! Taras! Väga hea! Sina oled aktiivsem! Hästi lähe! Ära mine seisu, Aho! Seisu ei lähe! Ei lähe seisu, Aho! Ta tahab heita seal! Väga hea! Paneb selil ära! Väga tubli! Väga hea! Väga hea! Väga hea! Ja jälle lühikeste kätte! Ise alustad! Oma töö peale! Aho, ise alustad! Ära jää ootama, mis tema teeb! Sina teeb! Sina vaad, et sina oled aktiivsem! Hädi just rukui, drži ju! Tee väiksed tõmbed! Oma vaadus, Aho! Oma töö peale! Löö seal kohe! Ei tõmbeid! Ära! Väga hea, vaad niimoodi veel! Uuesti! Jälle, sama asi! Väga hea, uuesti, tee tõmbeid. Ise alusta. Sina oled aktiivsem. Ise alusta. Oma töö peale. Väga hea, jälle. Tõmba uuesti. Sama asi, väga hea. Tõmbeid. Lähe sinna seisu. Käsi saab välja. Seisu ei lähe. Liigub külje peale. Selg keera sisse poole juba. Ei lähe seisu, Aho. Maadab oma vaadus, ei lähe. Selja taha talle ilusti. Selg sirgeks. Tõvi vaiks. Väga hea.